Cymru gyfeillion, y foment fawr ynghylch y defaid wedi cyrraedd. Fe ddechreuon ni gyda 550 o beiri wedi cofrestru gystadlu. A ni nawr nôl i 4. Ar ôl y misoedd o baratoi, mae tynged y cystadleuwyr yn wylo un dyn, sef y beiriad Mr Owens o Glantre Pontchan. Nawr te Anwen a Dylan, y foment fawr. 4 par sydd yn y ras. Drian o'r cystadleuwyr, rydw i wedi. Drian o'r beirniad, fyd rwy'n i'n dweud, mae dipyn o job yn dydi. Dipyn o bwysau ysgwydda fe nawr, yn dweud? I ni wedi cael gledd yn dyn ni, a mae e wedi cael pwysau trad. Fe wedi joio'r bore. Mae wedi bod mor nais yn gweld yr holl bare yma. Fel ti'n gweud, yr holl baratoi, a tod y cyfan yn dod lawr i 4 par. Mae nhw'n gwerthu gweld. Lle mae e am fynd? A pidwch bod yn hir, achos mae fe'n gyflym yn gwneud i benderfyniad fel arfer. Mae da ni teulu o fryn o Henffordd, a wedyn yr Islands. A wedyn mae da ni'r Beltex o fferm Bryndi. A wedyn mae gyda ni y Pwysa'r Cigydd, Tyrion Griffiths o Ddimbych, ac yn y pen draw, Daniel Jaman o Lanidloes, gyda'r croes frydiau. Na'r te, Dylan, lle mae am fynd? Yn y marn ni, mae rhwng y Beltex a'r Pwysa'r Cigydd. Mae'n mynd i fod yn agos iawn rhwng y ddau na, swn i'n dweud, ond falle bech mwy o bwysau yn Pwysa'r Cigydd, yn does? Anwen? Rai fi gytuno dy ge. Y ddiawl berffaith, wedi sy'n ar y ddechrau, gwrdd a graig yn gytuno. Mae gen ti'r balans y cig yn dos e hefyd, so mae rhaid i edrych, mae'r trydydd par fyna tipyn fwy o bwysau falle i weld, ond maen nhw wedi cael eu trimio eto, perfeithrwydd pyr fyna gyda Tyrion. Maen nhw'n matcho'n berffaith. A Tyrion Griffiths oedd e'n ennill y gil wobr y llynedd. Felly, os petai'n gallu gwneud cam yn well eleni, fi'n siŵr fe bydde fe yn ei seithfa nef. Fi'n siŵr bod tan yn ei fola fe eisiau ennill to yn dywe, a pam lai, ti'n gwybod? Wel, mae'n colonna ni yn ein goddygau, felly mae'n eiliad bwysig iawn yn dywe, bob un sydd yn y cylch a chlod i bob un ohonyn nhw. Clod mawr ydyn nhw, ti'n meddwl, maen nhw gyd. Dwi'n meddwl gedys yn neb yn gallu angytuno fo'r beirniad, sef o'n roed y cyntaf unrhyw un o'r 4 par. Mae'r Cymru wedi ennill y Bencampwriaeth 8 allan o'r 11 mlynedd ddiwetha. Gwych. Anhygoel. Mae da ni 3 Cymro yn y ras a 1 o Henffordd. Sgwni os mae Banner Cymru fydd yn chwifio am fri heno. Dwi'n gobeithio. Bydde fe'n neis, bydde fe. Cai pinnicle y diwrnod. A'n neis gweld y beirniad yn wedi gan amser a chwarae teg iddyn nhw gyd hefyd, Meinir, yn checio nhw gyd yn ofalus. Mae wedi handlo nhw dipyn yn barod cyn rwan. A mae'n siŵr bod gen nhw syniad go lew yn ei ben cyn iddyn nhw ddod fewn pryn byddai'n ennill, ond mae o'n dal yn rhoi digon o amser. Daniel Jaman, rhyw brongelli yn fyna nawr gyda'r beirniad. A fe di ennill cyntaf gyda'i heffer Henffordd ddoi, a mae di ennill y nifer uchel o bwyntiau yn y ffair. Felly, am y trydydd tro yn olynol, wara teg, yn arddon gosor brwd. Dipyn o gamp. Ydy glei. Dim ar chwarae bach mae dod â wyn i'r ffair fan hyn i Fanwen? Dim o gwbl. Ni'n gweld nhw fan hyn o'n blaenau heddi ac yn barnu'n hunain ar hyn a'r llall. Ond mae'r ein wedi cael ei dewis ers misoedd. Ti'n gwybod? Felly, Pwysa'r Cigydd, dyna lle mae'ch arian chi. Maen nhw wedi ennill yr adran yma. 2 allan o'r 4 mlynedd ddiwethaf. Sgwni os fydden nhw'n gwneud hi eleni eto. Mae yna bar da fyna dy'r Beltex hefyd yn dos e. Maen nhw'n perffaith, ti'n bod? Drych ar cig sy'n dyn nhw, a'r lle dros y top. Dim gwastraff nag oes, a mae asgwrn main hefo nhw hefyd. Mae'r Pwysa'r Cigydd, maen nhw'n grwn iawn yn dyn nhw fyna. Maen nhw'n edrych ar ei gorau hefyd yn dydyn nhw, Meinir. Chwilio am bar ma, Mr Michael Owens, Glantre. Lle mae'r par buddigol? Chi'n clywed? Mae sŵn y dorf yn distewi. Mae pawb yn gwybod bod y foment fawr ar fi'n digwydd. Di camu nôl yn dywe. Drian yr arddangoswyr. Maen nhw'n gwneud popeth yn ei gallu nawr, symud i coesau nhw i edrych yn iawn. Dal i pennau nhw lan. Yr eiliad bwysig. Lle mae'n mynd? Adran cyfadurol! Teulu'r Gytos! Bryndi Powys! Da iawn, chwarae teg, llon gyfach iawn. Wel, am foment i'r teulu yma.
Llongyfarchiadau iddyn nhw. Heiddiannol dros ben. Wel, diolch o galon i chi'ch dau am fod gyda fi trwy'r bore. Chi wedi bod yn wych. A sa chi wedi gwmpa mas? Na, diolch Meinir, ni wedi cael gwlew. Llongyfarchiadau, yr enillwyr wedi 550 o beirin i nôl i 1 a rheini yw teulu'r Gytws, Bryndi. Oh, wow! Oh, sorry. I should know better, shouldn't I? Massive congratulations. Oh, thank you. No, it's, yeah, over the moon. Yeah. You're shaking! No, I don't know. It sort of settled last time for when we won the Continental Championship. I thought, yeah, I'm happy with that. That'll do. But this is icing on the cake now. So. And you've done the double! Yeah, we won the champion pairs in the carcasses and now the live pair, so yeah. I think I better stop now. What dreams are made of! Yeah, absolutely. Yeah. Why is it so special? I don't know. It's sort of like, well, it's a hobby since we were kids. So we, yeah, grown up with them. Keep trying, keep persevering, and everything else at home has got to come first in regards to the farm, isn't it? So this is the bit that you do with your extra time. So it's just nice when it comes together. Important lesson. Dyfod barhad, perseverance. Yeah. Keep going. Da iawn chi. Thank you very much. Fantastic. Cheers. Well done.